Çekiyorum sizi, fotoğraf gösterin. Vallahi güzel olmuş ha. Tamam gel tatlışım. Bir de burada çok farklı bir taş buldum. Ne olabilir ki? Cevap değil. Attım kürek. Cihan, nereye koyalım? Bakalım gel. Burası da olabilir aslında. Tam arabaya koyduğun olduğun yer. Nasıl çok Ben de düşündüm ama araba gider mi?
Gel ben yardım edeyim. Bir bakacaksın sen. Canım, onu takabilir misiniz? Sabah yaptı. Teşekkürler. Bak ısladı mı ya? Kim attı onu oraya? Ben oldum. Ben oldum. Yaptı. Bu da ne? Abi O gidemiyor ki ileriye. Engin'e denize girmiş. ben de gel. Bizim hiçbir şey kurtulamaz. Bak, aferin. Dikkat edin. Keçe. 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 O da daha şapşı. Daha günü kutlusun. Anlamadım. Kapağı giyelim mi? Evet. Bana atacak mı? Daha var mı? Buluruz. Çekiyorum sizi, fotoğraf gösterin. Bir de önden gösterin, fotoğraf çekeyim sizi. Neyi gösteriyorsunuz? Denize.
Tamam sen havlu tut. Bana yardım et. Orada verdim sana. Bu tarafa mı geliyor? Abicim ben de gidiyorum. Bu çok güzel. Zaten güneş yok. Onlar çok eski. Azıcık kum. Azıcık kum var. Ben çok üşüm açtım. Hadi tamam. Baba. Anne kız gezmeye çıkıyor. Odun da atayım. Ne zaman atalım ısmakları? Birazcık daha kavrulsun da. Ben o şey oldu. Kavruldu. Ya. Tamam. Ne kadar da tatlıymış. Ay, Hasan çok tatlıymış. Buradan şey yapayım. Hasan, istiyorsan cebimizi el tutamazsın. Muhtarı güzelliği yasak. Hayır ki. Tamam. Hasan gel. Bu güzel benim. Ben geçtim bile. Bak. Bak gördün mü nesi? Ay, yine su var şimdi. Gideyim mi? Biliyor musun? Binebilir misin? Nasıl? Sen oradan bize çek de biz bay bay.
yapıyorsun? Hadi sen ne ara buraya geldin? Şöyle. Ne cebine bak. Anne. Hı? Dur bekle. Bak geliyor sen. Haydi gittik. Hatice gelebiliyor musun? Tamam. Tamam gidiyor. Gel. Gel gel. Dur gördün mü hala? Bak öncesine suya attın. Suya attın suya. Suya attın suya. Gel gel. Aşırı mı? Zaten ben Göze sığlansın. Ben de gireceğim içine. Girmişsin. Anne. Necisi? Kolete bakayım. Bir Oscar kaleci. Evet. Hayır kaybettin o zaman oradan atacak. Beden tamam. Hasan. Bak Temel Reis yemeği yapıyormuş ya. Ya bu nasıl bir Evet. şey? Bak çok güzel olduk var ya bak. Daha önce yedik mi biz bunu? İlk defa yiyeceksiniz siz. Yemedik. Ama çok Bu güçlü yapacak. benim mi? Bu benim. Bu Şerif olsun. Şu benim anneli babanın bu tamam. İçinde sarımsak var. Bu Hasan'ın olsun. Ama işte çok sağlıklı bir şey. Sarımsak. Tadına Doğal. bak işte. Doğal hangisine? Sarımsaklı Tadına- olsun o benim. Ben 2 tane atacağım kendime. Bak. Ağrıyor Hatice. Tadına bakmak istiyorum. Azıcık al şöyle dikkat et. Bak şu Hatice. Şöyle bol sarımsaklı. Güzel. Abiymiş. Doğal sarımsak var. Bu şey. Aynı şey böyle bizim İspanyolumuz da. Hah, karıştır evet. Bakıyorum. Güzel mi Şerif? Azıcık anladın mı bunlar? Bak şöyle karıştırın güzelce. Karıştırdı. Güzel değil mi? Beğendin mi tadını? Evet. Yoğurt var. Anne sıra. şu. Tuzu da güzel olmuş. Canı yaşı yiyecek. Yiyor. Benim ekmekle yiyecek. Hasan sen ister misin ekmek? Ben içine kaçtım. Vallahi güzel olmuş ha. Hayır değil mi? Anne seni Ama sonra bir şey söyleyeyim. Yiyene ödül olabilir. ben yedim bana vardı mı anne? Evet.
Işıkta denerim. Çok eğlenceli. Sıra bende. Sıra ben anlatayım. Şerif anlatsın. Yoksa hadi Şerif anlatıyor. Hadi Şerif sen anlat. Bir var her zaman içinde kalmış zaman içinde bir tavşancık varmış. Bir gün yolda giderken bir aslan görmüş. Kaçmak istemiş. Annesi oğlamış. Tavşan demiş ki anne bir çare diyor. Günlüğünü koymuş. Bir bakmış yolunu unutmuş. Annesinin sorumluluğu yeri gelince her şeyi unutmuş. Küçük çocuk varmış. O çocuğun adı Ayşe'ymiş. Onu ağlarken görmüş.